Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 12 tarík Julai 2024, onorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Torbiyot ekka gom no, dua goijjó. Hayat moutor hono biccác nai, Allah hotokkón kare loi zagói. Hámaká biyaram ówa no foribó, moot aite. Boddóngor ziyán miji cong en hoóra, gathi ba singuri felaiyé en hoór. Moge. Bol baki asé de, uggúa Haindafara Borgati, yiáno hoór. Ibáre sairé dahottí sibi dóijje, ar hóti ibáre bicí tonkit goríbo, en hoiyóre dui dinolla thaim diyé. Dui dinolla thaim diyé. Bout zoruri hotá hísafe aiccí de, noóile thuthule torbiyot ebbere giya sára. Dui dinolla thaim diyé en hoór. Haindafarar gathi. Tóile Mondu furai giyé. Yar bade Moge ze mone hoó en goríbo, yián. Inore moidde nozor rakí kissú Ruáingaye takriban, takriban yiántu 2 mac óite Me mac, auzubillahi minash shaitanir rajim. Jun mac cúru óiye de ya, Busidongor hamla cúru óiye. Jun mac cúru óiye de yala, Busidongor hamla cúru óiye. Jun macor 17 tarikka Busidong fura félaiye. Zali diye deri. Zedún loulanot gorá fore, Rohingyare hín bekkún goijje. Bekkún tuáñra zainno. Ei ciz inore, in tuáñra yad no goró de óile, abbar tuáñralla muckil ekkán thaim aiyér de, hé ciz híanolla buliyóre yián zanai diddi. Foórai félo tokkor gorí. Zoldi foórai félo. Ki hoó de hoi faro ni? ARSA ye laijjé de hétalla buliyóre, Busidonga céc goijjé de yián hoibá, yián ya hoibá chance no fo de, hono mikká lekíbolla chance no fo de ya. Zedune lekí zano. Hotá iín yad goijjó, tuáñra zará fúnor, hítara maincóre din íbar mazé hoi faro fán. Na bóle Busidongor mazé ARSA ye laijjé de, ARSA ye tonkit goijjé de, Busidongor mazé Moge Bormaye Busidong zali diyé, en hoibolla hono mikká lekíbolla chance no fo de. Chance no fo de. Kiyá? Zar kuace te morok, zar kuace te morok, muruk moribar cómot hunikiye no za dhake, e no dóijjo, zar kuace te morok. Galor bútore uggúa rufar thiañ gola dibo, age íba dóllire dofon gorai felaito. Gat bara buli hoi dito de. Iya híba uddú no de, diyóre ódde de nelai loi félai de mori gilé goi. Aró hoó de no dóijjo hunikiye zar kuace te morok. Iya zar kuace te moijjó de, hoduggún maincór ham giyói hoi faro ni? Hoduggún maincór de ham giyói. Lekí no faro tuáñra, honíkka bisar di no faro tuáñra. Toóu tura mura, tura mura hoiyó, hoó de militerir mazé dóri dóri fuain ókkol hoó de. ARSA ye lorai lorai dóri dóri hoó de, añár báine uggúa di félaiye, báifotu uggúa di félaiye, hoó de dóri dóri militerit di félar de, en hoiyó de, en hoiyé. Mogor mozbutan lekíbolla chance no fa. Kiyá hoibar né? Bisar dibolla, loraibolla, ítarar uore burai goríbolla, ítarar uore nuksan aibolla, ín goríbolla lot no fa, lekí no fare. Yamon fura zargói. Maincóre taincóre ciyar tiyar gorí noiddo, abar hoói nofaré, bekkúne fúnile, tuáñra hozzone fúni, hozzone yad gorí raikké. Yá Mondu fura zargói. Mondu fura zargói. Mejjicong, Paddong eriya, Paddongor gáñthi, ziba loi félaiye en hoór. Kissú dou mikká loi giyói, kissú uttor mikká loi giyói, kissú manúic mari félaiyé, kissú dóri félaiyé, en ten hoór. Tóile ar uggúa gáñthi asé. Ibá loi félailé sorkare ki goríbo de yián, ibá zottót maribó. Eçe Rohingya fuain asé, bout dhoilla bodhoilla training ot mazé fuain suain beci asé. Ibá zottót maribó sairé dahottí. Sorkare aiyóre pelin loiyóre bekkó maribó. Yá maijjé de hinde Mog hoçé asé, tuaiyóre hatgana óile maijjé, Musolmanoró maijjé, Mogoró maijjé, wade kúti maribó. Wade kúti maribó, yá mazé mazé maijjé, moijjé. Dece baát ottí zargói de na buli hoiyóre zodi ehón hodom uggúa tuléiya, ARSAr maincé en ottór mazé fum mara foronor maincé. Hoiddé no honi ki, no honi ki maredde. Bolok gorí dile óibo ebbere. Dec ebbe zargói de na hoiyóre zodi hailla hodom uggúa tulé, koum te moribó. Bormaye bum mari maijjé, Moge guli mari maijjé, gaijjé. Inor honó hotá aijjó lekíbolla honó kiyottí hagos holom átot dóri roiyé bekkúne. Eénken ARSAye kessú nogoróddiya, kessú lekí ken nofarir ítarar uore. Kessú lekí ken nofarir buli hoiyóre hagos áte dóri roiyé de lekí nofaródde ítarar uore. Eéner manúic ókkol asé de, hoborotte hon hotókkon zagói biccé nái. 70 bosór furaiyé de híba yó de hoóde subhánallah hoilé ham ói no zagói. Tó, yáte bekkúne habos dóri roiyé, hoóde ARSAye honó marer né, marilé te lekím né honó ARSAr namor uore kiccú. Yá lekíyum, marer né honó hoóñzani, honó dhákottí. Fúri ken uçí no aiyér ibá, ibá aitó buli óre more honó dhákottí na dhákottí interview lla dhakitó. Honó dhákottí na dhákottí interview lla dhakitó. ARSA uçí no aiyér de yíanolla tokriban 2-3 mac fán, 4 mac fán yián tó honó ki uggúa interview honó mikká aiccé de deikkó. Uggúa manúic, uggúa manúicor uddá interview lla honó mikká no dhake, yián tó 3-4 mac fán. Kiyá hoó? Bana ARSAye no mare de yiánor uore. Honikiyé kessú, honikiyóre no dhake de. Aijja, hailla raitta 10 din, 5 din baade zodi Hainda farar gáñthi marer, marer hoilé tó aró hoddin asé. Maruk na? Maruk. Añí hailla yó tuáñrare message ekkán dilam. Toiyar ó, purbur toiyar ó, bas, galot mazé. Bas, galot mazé. Galor e matá óite e matá, kiyóttu 10 santi, kiyóttu 12 santi. Ar kiyóttu bana 6 santi, 5 santi. Galor sira loi ri hísabe riya, sana ikká sirile gom guri neele. Gal loiyóre goriba de support. Saiyó, atikká ze hotá aggala diyóre hono kat tat kessú. Ze hotá aggala dile atikká saiyó. Gali goriba de doro gori. Decor acá goriba, doro gori gali goriba. Decor acá goriba, doro gori gali goriba. Acá. Saiyó, tiya foicá Háraj, zakat, fitra, wagaira hín diba. Musibot óibo. Saiyó, hín dile, hín zodi taráre diyo de óile tuáñrar uore musibot aibó. Yián one step, first step yián. Sóiya taniyan arekkán ki aiyér? Zobinor mazé hodún sutiya asé. Sutiya asé. Foóila cúrot nize basibálla ítar gura fua aijja óiye de zodi ói táile hítar uddá furai fela foribó. Ene to hoi faijjó tuáñra yián cis yián zainnó. Tóile kiyá nize basibálla? Ítar aijja óiye de ítare furai fela foribó de, yián nize basibálla furai fela foribó de. Foóila de ondila lekíbo, ARSA ye laijjé, maijjé, ARSA ye en gorér torér, ítara dahait, ítarare de asé saibe hoté, ín to uggúa lekíbo ek poton. Yar baade ítara basibálla uggúa, hítara hodún, hoidde hín tin no goríbo ya. Ya masalan zine laisens faiye eriya. Hodún maincé laisens no fane ya. Sutiyai gorat, burai gorat hodún maincé laisens faiye. Tóile hailla dóri zattór mazé taráre diya cúru, dóra cúru goríbo, fiça cúru goríbo, mara cúru goríbo. Hode innocent manúic mari feler buli hoiyóre. Yá tulibo de, lekíbo de yá, hode folanar fua folana ite ki goijjé de, ítare kiyólla maijjós? Zamboinnar uggúa ki hoilo yá nam? Añára farar uggúa ki nam, Bormoro fua dóñr uggúa hoilo balla, ARSA ye maijjé de. Hode eriba. Ítarattu diyan din nani zikirot asé. Tui hailla iín leká cúru goríbo. Kiyá? Lekár mazé independent ówa foredde. Independent hoté. Lekár uore insáf ówa foredde. Tuñí lekór de yíanor uore insáf ówa foredde. Tuáñtte hóbor ná ówa foredde. Dece kiyé báiye tuáñre. Tuáñtte ówa foredde hóbor. Tuáñre dece kiyé báiye. Tuáñttu leká foredde page. ARSA ye folanar fua folanare maijjé. En hoiyóre leká foredde. Duniyaiye follow gore fán, tuñí izzot fo fán, ze niki Russia ye Mobular maijjé Amerikat táibolla. Iín buddí hár, 45 right or mazé uggúa fatol dari ola asé de yá. Ita. Hoito Amerikat táibolla. Ta Amerikat táa foredde óile ita tui yián gora forer. Noóile ite giya no far. Héçe táibolla kuare no far, ite bizali giyé de manúic. Hoddinor bútore héçe agagura ziín, Chicago, Mikago, zedún koum ham goróiya asé, iínottú fothó tothó mari tari loiyóre, bout dhoilla goríyore, Mobular beçir dáhotti táki tuki añára tuáñr loi wada gorí, tuáñr dáhotti así, añí enten gorí toriyóre, alok ói giyói, yián no aiyér. Ekká hotá yián. Añáráre bout dók dir. Tar fulice eçé uddá dóijjil gái. Itattú héddur lamba. Te ehóno zodi manúic iín, ziín tabbe gorér, ziíne manúic uínore decót zaito dibo, honore, masalan, ARSA manúic góille, decót góille, ki taráttu gola foribo? Tará manúic 1000, 2000, 2000, tui tará ne, itará intu aiyér, untu gile, intu mari, intu gile, intu mari, tará de agora gola foribo. Uine lekí faijjó, tuáñr no lekíbo. Hóde yíanolla moot aiyé niki? Hódar kosom. Nadainnar fua nadainna. Hoto nadan tui. Uggúa musolman báiyoré cóhid gorí féladde. Boddini ham goríyoré. Ar itarattu hodún fuk asé. ARSA olattu hodún guri guri fuk asé. Ine kuitta diri, itarattu hodún fuk asé. Tabbe maribo, luwai no félaibo. Mariyóre, fothó mariyóre, engori diya foribó, ó fukune kuitta duwa. Ínottú hodún fuk asé guri guri. Uggúa tabbe, itar zoriya hotá hóraf óibo, itare maijjé gola félai fúrai giyé. Yián nái. Itar maijjé, itar beçir maijjé, fuar maijjé, hainto di no faribó mariyóre. Gola félai fúrai giyé. Yá thoóñca gora foré niki? Ehón or ettór mazé manúic maille thoóñca gora foré né, Mogé gorér dé ki? Mosolon, manúic maijjé, 10 zon, 20 zon, háñt zon manúic maijjé. Góror karot gele beggún futhor gorí petrol dhali diyóre, oindara diyé, hode górot zoli, zoli de, eçe zoli giyói de. Sabut uddá asé ki? Foóila barat goillil de hodún, RSOr boitta gom manúic. Ín bicí dini, dindari, héndilla loiyóre goillil, Allar waste. Cóhid ói giyói ítara. Bodkar gún ó dada agi. Manúic ínoré yó, tuáñra no maijjó. Tuáñra koum mari no, sáda manúic mari no faribá. E motta, tuñí honnúa hóraf, honnúa gom zikir goró goi na. Tuáñra eçe zaito hono óiye. Islame zodi héndilla mana goijjé de óile tuáñtte eçe zaiyóre hono faida nai. Eçe za hono faida nai. Kiyólla zor? Islame éilla mana goijjé de óile eçe éilla zaiyóre faida nai. Kiyólla zor? Min Aung Hlaing e thór uddá fúrai félai de deikkó né, mariyóre. Thór, hotá moton no solibi, tui uddá fúrai félai. Tui yá lekóiya ókkole, ítara zattót fuke bodai gorí no fare, engori dahá hodún, mariyóre, lekóiya ókkole híne zuitfa. Hoda ar leká independent ówa foribo, insaf táka foribo ar lekár uore. Dec. Moge, maincé hoó de, mariyóre Amirabad loi giyói. Uán no hoilam de mariyóre Amirabad loi giyói, ite eçe independent ot boi roiyé. Mani, dindarit boi roiyé. Hotá buzó. Ín ero, furan concept ókkol ziín asé, furan system ókkol ziín asé, beggún ero. Noiyagín lo, noiyagín, noiyagín. Tuáñra zeto zon manúic lekóiya ókkol asó ya, manúic íne hoibó de híinore agottí dóro, íinore hoó, ya hodún maincótti guri guri Arkanor zobin zodi ekkuare Mogor átot zagói, buddí ekkuare fél zaibo de étalla, ARSAre zaito hoó de hodún manúic asé. Ofis olare, ARSAr maincóre hoó de tuáñra zo. Éilla hoó de hotábattar Facebook wagaira ma leker teker de ín tiriwa dec átottí zaibói. Abbar ainte mosibot óibo. Tuáñra sulluk guriyóre hammán goró, hén tén hoó de mani uitarare zaito hoó de. Ar solate gore dahaki. Aijjó eçe zoilla diyar eçe manúic hodún unti dai dungri aizar goi de ítarattú. Ar unti Foranfurur e matattú. Mazé uggúa lo, doijjar mazé aiyóre sulai salaiyóre, hañsattá aite uggúa lo gáth bara buli hoi, e hañsat aile kessú no táile, toi tura mura hañsat lai ítara deó de. Kessú zodi dino farben hoile hañsat aile, oi cúndor cántor zerfua asé de íba lo. Aijjar hotár mazé de asé. Ítarar bútore hoto guruf asé, hoitó na, hawar uore asé 14 guruf, dahait asé sair guruf. Sóiyi na sóiyi, sóiyi na sóiyi, héen goródde eçe asé dui guruf. Tarar uore, tarattú 20 guruf asé, ARSAr namot. Aijja sobse beci dhahaiti goilló de óile aijja ítara. Háiye háli cúi za, mui za, guna bara, tuna bara hoódde, eçe beci dhahaiti goijjé aijja maincóre. Beci burai goijjé. Tóile lekóiya ókkolor, zará lekóiya ókkol asó, hítarare ek hotá hoóir. Tuáñra zará fúinno, tuáñra yó taráre ek hotá gán hoó. Óso zodi Arkanor zobinor mazé uitará maitto gilé, tuáñra hono engorí iín lekíba niya, honnín? Iín hóraf manúic. Decót goille de, ítarare maro, dóro. Hítarar bazadi hono bidecóttu abar modot maiba né tarare maribólla? Kiyá tara golile ítara touch mobile saladde. Sirif tara sine de manúic ín bade baki manúic zaga yíanor mazé. Tara sine de manúic ín bade. Kiyá? Fottí farar maincé fottí farar manúic sine. Fottí farar maincé fottí farar manúic sine. Sirif tara sine de manúic bade oinno manúic muckil asé. Táiti. Ítara táile ítara tái no fare. Ítara táile ítara tái no fare. Tóile tuáñrattú lekíte zuite óibo de yá, ehón uin lekíba né? Yá na lekíbolla giya no fodde, forica no fodde, lekíbolla saça no fodde, tálla na tuáñrare honikiye noiyó daker, izzot no gorer, tuáñrar loi honikiye noiyó mater hísabe. Aha. Arkanor zobinor baáre foida óiye de fuain, zodi se maiyafuain, morotfuain, 2 lak foida óiye, 10 lak foida óiye, 10 kuthi foida óiye. Inti yá noóile 100, au noóile 50 zon faiba de. Koume ham goríbolla. Yá noóile 100. Arkanor zobinot foida no de héndilla manúic noóile 100, noóile 50 zon. Ze duggún baáre foida óiye, beggúnor bútotti. Aijja añára así de intu 50 zon, Malaysiattú 50 zon, Bangalottú 50 zon, héndilla beggúne miliyóre 50 zon óibo de. Ítara héndilla no saá dec yíanoré. Ítara héndilla no saá dec yíanoré. Ar beci tojurbattú hoóidde hotá. Tóile tuáñra táite tuáñra kiccú goró. Arkanor zobinot foida óiye de hítara táite hítara kiccú goró. Eçé tuáñra Arkanor zobinot ziín foida óiyo híin lob faiba de, oinno gín no. Gattor biyot ekka gom nai. Hétolla kucíc goró. Ó manúic ínoré ekka dhak mari hoó. Leká zuka goré de hínoré ekka dhak mariyóre hoó. Tuáñrar leká yá ek dhoilla. Ek mac baade honó ar dhoilla ói zaiboi ni. Manúic ínoré ekka dhak mariyóre hoó. Añára iín hoóidde iín uddá kuainna badda manúic beci. Iín kiyá hoór? Fattirkillar Mamra elakar maincóre, híkkar maincóre di felaiyé de niki añára iín? Kúla bilor uggúa, ki nam hoiló de? Jomila. Uggúa Thama Talingar fua. Kúla bilor nam itar Jomila. Iskul draibaror ham goré eçé. Gail de dura Mokkar mazé. Kúla bilor maincóttu fusár gorí sa. Tor bafe honódin jumat gil ni, nomaz foitto gil ni? 28 bosór umoror mazé. Tor dhoóñr báiyoré aññí siní, ítara córme bakigín nohoóidde hotá. Ítara córme bakigín nohoóidde hotá. Accá, enne bekkín hoói felaile betal óibo, cótor mazé beça 99 zon sur, teijja sura, honda sura, inna minna sura, baila sura, nuinna sura, 99 zon sur. Eé? Bidiyo sibi dóri dóri ore gail dódde. Tor bafe honódin kúla billa maincóttu fusár gorí sa. Tor babar nam uggwá Tama Talong. Ya, nomaz foitto gil né? Jonaza fori elo fali né tor babore? Hoile beci hotá. Bos nohoir, kissú maincé añáre yó sine, Kulabilor manúic. Etolla hotá iín nohoir. Gail nodis. Gail nodis. Tui héndilla maincór fua óiyo de óito gile, tui keén óibi sagói. Buijjó né? Gail nodis. Añár video sós ká. Toré saitó hoilam. Kiyólla sós? Añí tor ikká mozut táikki de. Tor hotá hoiyí de. Iín hoiyí de tor hotá. Video mazé, video sóbi dóri dóri gail diyódde, etolla iín hoiyí de. Tui hon maincór fua zani faijjós de no ni? Jonaza foribólla manúic no fas tor babore. Tui héndilla maincór fua óiyo de óile, tui hondilla óibi? Tor faijja maincóttu fusár gorí sagói. Tor bafe jonaza foribólla hotá, tor bafe farar mazé nomaz foijjíl de honó wakiya asé né? Hindu musolman forico uddá nái beça. Duniyar sur beggín. Dahottu tiket dibolla bor madrasa ekkán raikkós. Ekkán video ure arekkán. E hátor bútore diya mosóit bañdí nomaz foijjó din tuáñra no ni? Tuáñrar faijja no ni? Tor hotá de hoi no farir ere. Wallahi, dua goijjó, koum Allah basai rakók bas. Mumikar halot, inshallah. Mumikar halot kodde. Óile ait, no óile fait. Lekóiya iín beci bezuit óiye. Toi lekóiya iínore zuito tanite ekkán ham haliyan asé de ar nái. Honnán? Lekóiya iínore zuto tanite tuáñra bekkínor cuñçir mazé kini goríyore tuáñra uin lekíba né, yían só. Añára odode lekédde ítarare lof faiyum. ARSA ye hén goijjé, ARSA ye hén goijjé, ARSA ye hén goijjé. Dec átottí zargói de hotá yían nohó. Ítarar uore bañai fore. Hétolla yían boro musibot ekkán durer. Toh, cisiyanore yalota solo, mumikka inshallah, mumikka hodde 10 bosór baki nai. 10 bosór baki nai, hoban din asé, inshallah. Tuáñra yó hoiba sulat, dogói sadaka horat, ya no dogói hono forok no fore. Tuáñra ítarar ti ekkán tuáñra giya sai táikko, ki? Acá ekkán loi boi táikko. Tuáñra ekkán taráttu ekkán acá loi boi táikko, acá gorí boi táikko de yián cis. Kiyán hoilé ítara manúic, añára etodin mula sadaka hairat dilam, ítara kessú goríbo, yá be kessú no, no, no. Tará in tará goríyore cóhid ói zaibi. E sulamma tuáñra hodún manúic banaiyore aite aite in furai giyé. Ítara tuáñrar muúnti, ítara Allalla goijjé de óile ítara ge ítara goríyore fura bala óibo. Accá, ene. Baki yián pakka. Allah bekkúnore toufik douk, buzibálla. Cisin beci zoruri. Fottí lekédde ítarar uzu tuáñra folu rakó. Aijja leká dóilla lekédde yián, haillar gonzingor mazé tuáñra ítarare firai de fani inore save goró. Íta aziya hondilla lekér, haliya hondilla lekíbo. Order ham cúru óile motto ítar leká bodoli zaibo. En goijjé, on goijjé, on goijjé, en goijjé, ítarare hone hoiye zaibolla, en ten, o to, bekkún uribo. Inore tuáñra maizan gorí rakó. Hé sulat muk sai muk sai mari fariba. Bout dahe bazare táikko ítara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.